Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, martonggo ma hita. Bapa nami bagas Tuhan Jesus Kristus, puji-pujian terima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan ibagas panorang on, ibagas ibadah nami on. Halani idop ni uhurMu, na dob manogu-nogu hanami, manaruhkon hanami hu rumah panumbahan on, marhasadaon hanami ibagas idop ni uhurMu Tuhan. Laho pasangapkon Ham marhitei ni doding nami, padaskon tonggo nami, ronsi mamuji pasangapkon Ham, pakon manjalo hataMu. Maidop ma uhurMu Tuhan, hataMu on sihatkon Ham ma, meterehon Ham ma hubagas diri nami be, hubagas pusu-pusu pakon ate-ate nami, ase gogoh ni hataMu on ma gogoh nami, manlawan kuasa ni naborit ibagas angkula nami, manlawan pandolean pakon keputusasaan ibagas goluh nami, laho patoguhkon uhur pingkiran pakon haporsayaon nami hu Bamu. Tarlobih bani persekutuan nami on, buei tumang do hasoman nami na boritan. Halani ai, paima ijalo hanami hataMu, tonggohonon nami do lobei hasoman-hasoman nami on, Karebi boru Purba, Inang Sintua Eser Damanik boru Saragih, ampa Sintua Sinar Saragih, Nyonya Sintua Pariaman Saragih, Sintua P.S. Tua Simanjuntak, Sintua Maruli Tua Sinaga, Soli Gratia Purba Sidadolok, Inang Selviana Purba, Inang Nyonya Rasman Sinaga boru Purba, Sintua Beriaman Purba, Inang Sarmaulina boru Sinaga, Bapa Sintua John Sahaman Purba, Pendeta Rohni Pasu Sinaga, Inang Risma boru Purba, Bapa Samas Bareson Girsang, pakon buei ope hasoman-hasoman nami Tuhan, na lang targorani hanami. Maidop ma uhurMu, pake Ham ma hanami gabe alatMu, na manjalo hataMu on sadari on. AlatMu padaskon malas ni uhur marhitei ni hataMu, patoguhkon uhur, pingkiran pakon haporsayaon ni hasoman-hasoman nami. Sonai ma homa age na lansia Tuhan, Inang Sintua Elias Damanik boru Purba, Inang SP Sidadolok, Bapa Sintua Doni Slamat Purba, Bapa Sintua Holman Purba, Bapa M Situkir, Bapa Sintua Usman Purba, Inang Nyonya TH Purba boru Siahaan, Inang Nyonya Sintua LJ Purba boru Saragih, Inang Nyonya Maju Rajisman Girsang boru Sipayung, Inang Nyonya Sintua Jamaluddin Purba, Bapa Justian Girsang, Nyonya Justian Girsang boru Pardede, Nyonya Sintua Ibrahim Purba boru Saragih, Nyonya Budiman Sidauruk boru Damanik, Bapa Calvin Purba, Inang Nyonya Sintua Jabudin Saragih boru Girsang, Inang Nyonya Evam Barita boru Simarmata, Inang Nyonya Anusi Sumbayak boru Tarigan, Bapa Sintua MT Sinaga, Inang Dong Maria boru Damanik, Bapa Daniel Sidauruk, Inang Sintua Tina Herawati boru Purba, Inang Rosmaini boru Purba, Inang Maria boru Sinaga, Inang Rasmin boru Damanik, Inang Nyonya Sintua BTH Saragih boru Purba, Bapa Robinson Purba Pakpak, Inang Nyonya Sintua Beriaman Purba, Inang Rumina Nehen Sitepu, Inang Marionna Munte, Inang Nyonya Eliana Purba, Bapa Sintua Doktor Lusersius Sinaga, Inang Alene Naria boru Damanik, Inang Sanni Saragih, Inang Lamina Silalahi, Inang Sintua Karontina boru Saragih, Inang T boru Panjaitan, Inang Serepina Girsang, Inang Nyonya Sintua F Sipayung, Inang Kenli Katarina Purba, haganupan orang tua nami na lansia on Tuhan, maidop ma Ham. Adong do na boi roh hu gareja on marhasadaon, adong do na lang boi roh Tuhan. Tapi pake Ham ma ganupan kuriaMu on na manjalo hataMu. Sibartuk ni gogoh ni kuriaMu on, laho manopang, patoguhkon haporsayaon ni na hinaholongan nami on ganupan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ase hasaksian nami pe, marhiteihon ni na ijalo hanami hataMu on, lambin marbungaran hasaksian nami, i tongah-tongah ni parsaoran nami, laho pasangapkon Ham. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, roh hanami martonggo hu Bamu. Sai harosuhkon Ham ma hata ni pamanganku, pakon pamingkir-mingkirion ni uhurhu, Ham Jahowa Naibata, batar-batarhu anjaha Sipaluah ahu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, ibuat humbani Jesaya 60 ayat 1 das hubani ayat 7. Buka hita ma Bibelta, sagala na mamboan Bibelni. Jesaya 60 ayat 1 das hubani ayat 7. Hubasahon ma. Jongjong ma, marsinondang ma ho. Ai domma roh panondangmu, anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i babomu. Ai tonggor ma, na lotir do manrungkub tanoh on, anjaha hagolapan sagala bangsa. Tapi i babomu do poltak Jahowa, anjaha hamuliaonni taridah i atasmu. Jadi roh ma bangsa sipajuh begu-begu marayak panondangmu, ampa raja-raja roh bani sinalsal na poltak bam. Mangkawah ma ho inggot, anjaha tonggor ma, ganup do sidea martumpu marrohan bam. Roh do anakmu humbani na daoh, anjaha borumu iboban bani abing-abingan. Jadi idahonmu ma ai gabe minar ma bohimu, hinsah anjaha lumbang ma uhurmu, ai roh ma bam habayakon ni laut, ampa arta ni bangsa-bangsa das ma bam. Hulanan ni unta do manrungkub tanohmu, unta na hinsah hun Midian ampa hun Epa. Haganupan sidea na hun Seba roh do. Iboan sidea do omas pakon hamonan, anjaha iambilankon sidea do puji-pujian ni Jahowa. Haganup biri-biri na hun Ketar martumpu bam, biri-biri tunggal na hun Nabayot marugas bam. Roh do sidea bani anjap-anjapku, gabe galangan harosuh, anjaha pasangaponku do rumahku na marmulia in. Dodingkon, amen, dodingkon hita hatamu ale Tuhanku. Ale Tuhanku, arta siharga nai, sai palopot bai uhurhu, ulang lang hujolom ai, anggo seng be sijoloman hata na badear in. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Horas ma. Salom. Selamat Minggu Advent na paopatkon. Horas ma. Iya. Tarima kasih ma. Anggo mangkawah ahu hanjon hubanta na hadir on ganupan, lang ai do. Hun lobei on nari, bangku na ijon on, nasiam na ijon on, opat bangku ganupan, das hu pudi ai. I atas dope, adong dope 30 halak ra. Malas ma uhurta, halani boi hita maribadah ibagas sadari on markebaktian ijon. Adong piga-piga hal na patut sihamalaskononta, janah ipadomu hita holi hubani ambilan on. Na parlobei, sadari on hari ibu. Lang nai do? Mase songon nasib nasiam parinangon on, anggo hari ibu ningku, mase lang mintor isambut? Hari ibu do sadari on kan? Selamat hari ibu ma bani nasiam. I ma da songon ai, na do i Bapak Porhanger, songon na lang marsambut do. Heh? Tapi ai pe isambut nasiam do. Hanya hurang gogoh, lang ai do. Malas ma uhurta. Halani dong do homa pardomuan ni ambilan on holi hubani hari ibu. Nah. Na paduahon, malas ni uhurta, hata ni Bapak Porhanger do, nongkan ketua pembangunan, marnunut do laho padearon ni sidea ibagas finishing ni on, lang ai do nongkan ai tene. Marnunut laho lambin ipadear, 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 ase roh sonang ni hita beribadah, age secara fisik, age ibagas paruhuron, age ibagas partondionta, manoruskon ibadahta, parsaoranta i tongah-tongah ni kuria on, ibagas gedung gereja na baru on. Amen. Ai ma malas ni uhurta. Jadi nasiam bapa pakon inang, marhiteihon ni ambilan sadari on, lang huboto hunja do pungkahonku, Bapa Porhanger, halani bahat malas ni uhur on. Tapi mudah-mudahan ma boi sada-sada hujomputi, janah boi homa sada-sada ijomputi nasiam. Ada perbandingan yang mau saya buat melalui ambilanta on pakon keadaanta sonari. Perbandingan itu ialah Jesaya 56 sampai 60 ini adalah salah satu bagian dari kitab Yesaya yang disebut Trito Jesaya atau Jesaya yang bagian yang ketiga, yaitu yang secara khusus menerangkan, patorangkon parmulak ni bangsa Israel, Tuhan membebaskan Israel dari pembuangan Babilonia dan dibawa pulang ke Kanaan, ke tanah Israel, negeri yang dijanjikan oleh Tuhan. Cobalah kita bayangkan dulu itu, baik kok kita ma nasiam bapa pakon inang haganupan. Malas ni uhur, sukacita orang-orang yang sudah diperbudak oleh Babilonia dan menderita di sana, dan Tuhan dengan kegagahannya, dengan keperkasaan Tuhan sendiri, mereka dibebaskan, diberikan freedom, kebebasan, kemerdekaan hum Babilonia, dihantar pulang ke Israel, ke tanah leluhur yang dijanjikan oleh Tuhan. Coba bayangkon nasiam ma lobei sukacita na sonaha do adong bani sidea ai. Asok-asok. Porini adong umpamana pamilinta ipenjarahon 10 tahun. Hape 5 tahun dope umpamani roh pamarentah, bebas kalian pulang ke kampung masing-masing nina. Bayangkon nasiam ma. Porini helamu ai nanturang, panogolanmu songon ahu on, anggo roh ahu hu rumahmu, tor aha ma potonganmu? Ai ma mintor mamotong dayok ma kan, mintor isurduk ma. Ai bapa, nga roh ho nini, marolop-olop ma na sarumah ai. Lang sonai do, itulah gambarannya. Mari kita bandingkan pula itu dengan suasana GKPS Cikoko. Ase mardomu holi hubani ambilanta on. Kan begitu. GKPS Cikoko sudah bersukacita merayakan dan bersyukur kepada Tuhan Allah karena Allah menghadiahkan rumah ibadah ini dan sudah kita masuki pada tanggal 8 Desember yang lewat. Ai do kan Bapak Porhanger, tanggal 8. Coba dulu kita bayangkan sukacita kita itu. Ada sukacita Israel menurut teks kita ini dari Babilonia ke tanah Kanaan. Ada sukacita GKPS Cikoko dari lappo-lappo masuk ke rumah ibadah yang cantik dan indah ini. Dua-dua sukacita. Dalam suasana seperti itulah firman ini mau berbicara kepada kita. Mengapa saya ambil itu? Karena ada peringatan yang luar biasa dari Tuhan di dalam teks kita ini yang tidak harus dikerjakan oleh orang-orang yang sudah dibebaskan itu, yang sudah bersukacita itu. Nasiam ma soman. Kita bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan sudah menuntun, membimbing, dan memimpin bangsa Israel itu dari Babilonia ke Israel. Kita bersyukur di GKPS Cikoko ini karena Tuhan sudah menuntun, membimbing, dan memimpin kita sepanjang tahun 2019, marminggu i lappo-lappo, kemudian marminggu ke dalam rumah ibadah yang indah ini. Haleluya ma. Lang haleluya ma ai? Haleluya ma tongon. Kita disuruh menyambut menyambut Tuhan dalam hidup kita. Bukan hanya hari ini, tapi selama-lamanya kita menyambut itu. Karena itulah di dalam gereja abad-abad pertama ada salam Advent. Memang ini dalam bahasa Latin, saya akan terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, age hubani bahasa Simalungun. Ada salam secara khusus dalam Minggu Advent. Di gereja abad-abad yang pertama, katanya dalam bahasa Latin seperti ini. Vere prationem Adventus Domini. Vere prationem Adventus Domini. Selamat menyambut. Kalau kita bersalaman, kalau kita umpamanya jemaat abad pertama dan kedua itu, mereka akan berkata, asal sudah Minggu Advent, Vere prationem Adventus Domini, Vere prationem Adventus Domini, Vere prationem Adventus Domini. Selamat menyambut kedatangan Tuhan dalam hidupmu. Selamat menyambut Tuhan dalam hidup kita. Selamat menyambut Tuhan dalam kehidupan kita. Bukan hanya hari ini, tapi untuk selama-lamanya. Jadi, huajari ma nasiam otik atene. Huanggap ma guru nasiam sadari on. Ulangkon nasiam, so diulangi. Vere prationem Adventus Domini. Sekali lagi, Vere prationem Adventus Domini. Selamat menyambut kedatangan Tuhan dalam hidupmu. Ai ma. Kan anggo isuruh kita menyambut Tuhan dalam hidup kita ini kan, kita harus menyambut Tuhan dalam sepanjang sejarah kehidupan kita. Karena Dialah yang menuntun, membimbing, dan memimpin kita di dalam perjalanan hidup kita. Jadi kata na tolu ai, inang boru langit, menuntun, membimbing, na ija do sada nari nongkan ai. Menuntun, membimbing. Anggo hata Simalungun ni, manogu-nogu, mangarahkon, patotapkon pardalanan ai, lang ai do. Iya kan, Boto Meri? Nah, mudah-mudahan nanti ada di sini yang kuminta nanti bantuannya menerjemahkan sedikit. Karena ada di dalam bahasa Simalungun ini dan bahasa Indonesia tidak disebutkan. Tapi dalam terjemahan bahasa Inggris teks ini ada disebutkan. Nanti saya minta bantuannya menerjemahkan bahasa Inggrisnya. Nasiam hasoman. Ibagas ambilan on pakon sebelumni. Ai ma bindu 59. Na sogod ipasingat do ahu, ulang dingat ham ompung nini. Ulang terganggu marminggu na paduahon, pendek be ham ambilanmu nini. Ai ma. Ai mase na sogod marambilan ahu 29 minit do. Anggo sadari on lang huboto piga minit on. Halani anggo lang husalosehon songon na marutang hu poranger. Ha? Lang ai do. Ai do giot tong. Ulang marutang ahu baen nasiam. Mantan poranger nami, Sintua Doni Selamat. Halani ham termasuk lansia ijon. Piga minit do bereonmu ahu marambilan daya tahanmu? Nggak apa-apa lang. Lang pala ibalosi ham. Tapi husalosehon mambilanghon lang nai do. Oh. Maksimum. Oh, dear. Mudah-mudahan tarbalosi ahu ai tene. Halani anggo lang das, haru holi. Biarlah semua mempunyai daya tahan dari Tuhan. Nini ambilanta on, adong do pangahap ni Israel dengan kembalinya ke Israel itu dari Babilonia, ada hal yang tidak disukai Tuhan terjadi pada saat mereka pulang dan sudah berada di Israel, di tanah Kanaan. Ase boi holi bandingkononta hubani kurianta on. Buka hita pasal 59. Bindu 59. Ada hal yang tidak disukai oleh Tuhan terjadi di tengah-tengah Israel sesudah mereka pulang ke tanah Kanaan. Ada hal-hal yang tidak disukai oleh Tuhan, walaupun mereka sudah dibawa pulang ke tanah Israel, tapi ada kejadian-kejadian di dalam kehidupan mereka, di dalam persekutuan mereka yang tidak beres. Padahal coba kita bayangkan, mereka dikembalikan dari Babilonia pulang ke Israel. Begitu luar biasanya cara Tuhan membebaskan mereka dari sana. Tapi sesudah sampai di sana, terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kita baca ayat 1 sampai dengan ayat 4. Pelan-pelan, supaya kita periksa baik-baik kehidupan kita juga kalau kita bandingkan dengan GKPS Cikoko. Dua, tiga. Tonggor ma, seng na hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mangurupi, anjaha seng marhapal pinggolni laho manangihon. Tapi hajahaton nima do tene, manirang hanima humbani Naibata nima. Anjaha dosa nima mambahen lingot bou ini humbani nima, gabe seng itangihon hanima. Ai marsapu daroh do tangan nima, anjaha marlapu hajahaton jari-jari nima. Bibir nima mangkatahon ladung, anjaha gok hajahaton do dilah nima. Sahalak pe lang dong be na mansahapkon hapintoron, anjaha seng dong be na manguhum ibagas hasintongan. Bani na lang do sidea marhatengeran, anjaha ladung do iluarhon. Boratan rumah do sidea marhitei hajahaton, anjaha hamagoon do itubuhkon. Bapak Ibu sekalian yang kekasih dan anak-anak muda yang ada di atas, memang enak dikembalikan ke sana. Siapa pun ditanya pasti enak. Karena mereka kembali ke tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Tapi sesudah mereka berada di sana, agar survive, maka terjadilah seperti yang disebutkan pasal 59 ayat 1 sampai 4 itu. Setiap orang sangat berusaha untuk survive. Karena keinginan untuk survive, untuk bisa bertahan hidup, karena negeri sudah rusak total, mereka mau hidup supaya survive di sana, maka terjadilah penindasan di antara sesama mereka. Maka terjadilah kejahatan di antara sesama mereka. Maka terjadilah ladung, pembohongan, penistaan, penindasan. Coba kita bayangkan itu. Da marolob-olob ma mulak hun Babilonia hu tanoh Israel. Marolob-olob ma daging uhur tonduy ni sidea. Hape das konsi Israel, songon na isobut ni bindu 59 ai. Coba bayangkon nasiam, tidak ada hapintoran, tidak ada justice, keadilan kali laguan, karena semua ingin survive. Memang berlakulah di sini, Bapak Porhanger, survival of the fittest. Tapi sayangnya, tidak dilarang orang survival of the fittest. Tidak dilarang. Yang dilarang ialah jangan karena Anda mau survive, Anda injak orang lain. Itu yang tidak perlu. Jangan karena Anda ingin survive, Anda hina orang lain. Jangan karena Anda ingin menjadi besar, Anda injak orang kecil. Itu yang disebut. Makanya dibilang di sini, pasal 59 itu, mase domma menderita hita iboan, domma mulak hita marolob-olob hujon uhurta, songon na daoh do Naibata nini. Songon na lang itangihon tonggonta nini. Nini ijon nongkan ai, lang na hurang ganjang tangan ni Naibata. Lang na nengel Naibata. Lang na marhapal pinggolni. Tidak tuli Allah itu. Bukan tidak cukup tenaganya untuk menolong kamu di Israel ini. Tapi ingat ya, sesudah kamu dibawa kemari, hajahatonmu do, hajahatonmu do. Manirang ho humbani Naibata, dosamu do. Mambahen lingot bohini. Coba ingat nasiam ma lobei. Anggo lang marosuh nasiam mangidah hasoman nasiam, pajumpah nasiam ijen. Dingat nasiam lobei. Sonin do bohi nasiam, bohi nasiam kan. Iya kan, sintua ketua sektor 2. Kalau kita tidak suka lihat orang kan, sudah salam kita. Mungkin tidak salam, tapi bertemu, buang muka. Lang nai do. Ngaku enggak? Begitu kita enggak? Oh, lang ra nasiam mangaku, na ra sonai ai. Ah, sintua Coco, nina sonai. Haleluya, ma anggo lang ra ham. Berarti sintua ketua sektor na hebat. Lang ai do. Ai do gitu. Nah, GKPS Cikoko memasuki era baru, memasuki rumah ibadah yang baru. Kan marolop-olop ma daging uhur pakon tonduy tahanjai hujon. Lang nai do, ketua sektor 2. Marolop-olop ma daging uhur tonduyta pindah halappo-lappo hujon. Marolop-olop ma daging uhur pakon tonduyta mangkamalaskon silae-lae ni Naibata, gedong na binere ni Naibata on. Kita berada di sini sekarang. Tapi hati-hati. Jangan terjadi penindasan, Pak Ketua. Ulang hina ham au sebagai pandita. Apa gunanya ini? Yang cantik ini. Anggo hina ham do au. Sama seperti di Israel itu. Halani ham marosuh ro banggalni. Oh, bahaya i kan? Ah, hita na dua ma mardialog lobei. Lang ai do. Halani hajahatonmu do. Bukan tidak bisa Kuberkati tanah Israel, bisa. Tapi Aku belum mau. Nini Naibata. Bohingku pe hulingothon humbannima. Bohingku pe hulingothon. Kan ai do na ihatahon ni bani hasasapan dosa i. Bani pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak ho. Wah. Kan begitu. Dan itulah bahayanya. Nah, sebetulna adong do doding olop-olop ni halak on laho mulak hu Israel ai. Sintua Doni Selamat, Sintua Holman, Sintua Usman, nasiam, mungkin nasiam anggo ditangar nasiam doding on. Doding lama do on, saya nyanyikan 10 kalimat. Doding parmulak ni bangsa Israel hun tanoh Babilonia hu tanoh Kanaan. Marolop-olop sidea. On ma doding ni ai. Hanya 10 kalimat saya dodingkan, tidak mampu saya menyanyikan semuanya sampai selesai. Nini doding sonon. Bai na mulak na tarbuang, binobahon ni Jahowa. Songon halak na marnipi, na marmalas uhur hita, na marolop-olop hita, mengkel-engkel pamanganta, sai na puji, sai na puji, na palua hita jolma on, na palua hita jolma on. Bayangkan, Inang, ribuan kilometer dari Babilonia menuju Israel itu pada zaman itu. Nyanyian mereka itu, bai na mulak na tarbuang, binobahon ni Jahowa. GKPS Cikoko hanya 10 meter dari sana kemari. Marolop-olop daging pakon uhur pakon tonduyni. Tapi peringatan Tuhan itu tetap berjalan. Sekali lagi, peringatan Tuhan itu tetap berjalan. Dosamu membuat Aku tidak mau memberkati kau. Singat-singat dohononku banta. Ulang dohonon sijo hita ge na jenges on. Mahua do kaha? Ham ma manuruskon. Ulang dohonon si ibani ianan na jenges on hita, mahua do? Paganjang ham. Halo anak muda, jangan sesudah kita bersukacita di tempat ini, bagaimana? Jangan bagaimana? Halo? Lang adong na ra marsahap. Nah, sekarang saya minta bantuan Boto Meri. Di dalam terjemahan bahasa Simalungun, dan bahasa Indonesia tidak disebutkan istilah ini, tapi di dalam bahasa Inggris disebutkan. Nanti saya bilang, sonon nini dosa ni halak Israel ai. Tene. Dan ini kepada sintua-sintua dan syamas-syamas dan semua kita sebagai orang Kristen menjadi bahagian yang luar biasa. Ayat 4. Mari kita baca pasal 59 ayat 4. Silakan buka anak muda yang di atas. Pasal 59 ayat 4. Dua, kita baca bersama. Dua, tiga, sampai empat baris saja, empat baris saja. Dua, tiga. Sahalak pe lang dong be na mansahapkon hapintoron, anjaha seng dong be na manguhum ibagas hasintongan. Sekali lagi, sahalak pe lang dong be na mansahapkon hapintoron, anjaha seng dong be na manguhum ibagas hasintongan. Dalam bahasa Simalungun hanya disebut seng dong be manguhum ibagas hasintongan. Kalau di dalam bahasa Inggris ini katanya, Boto Mary. No one plead his case with integrity. Integrity. No one pleads his case with integrity. Hata hasintongan na isobut ijon diterjemahkan dalam salah satu terjemahan bahasa Inggris. Tidak ada integritas di antara mereka. Coba bayangkan, bangsa yang berangkat dari Babilonia masuk ke tanah Kanaan, Allah menemui mereka di sana, Allah menempatkan mereka di sana, mereka bersukacita berangkat dari Babilonia, tapi Allah tidak menemukan integritas di antara bangsa yang sudah dibebaskan itu. Ngeri nggak? Apa terjemahannya integrity, Boto Mary? Tolong lu dibantu kami. Kasih dulu mi itu sama Sudung sama Boto Mary itu. There is no integrity. Itu kan ada mik di sana. Oh, marosia manjalo hambani porhanger. Ai ma, hebat do ya. Coba kita bayangkan, Israel sampai di tanah Kanaan, Tuhan tidak menemukan integritas. Cikoko pindah dari sana kemari, ditanyalah, tak usah kita bilang tidak ada, tapi cukupkah integritas kita? Nah, apa artinya integritas, integrity, Boto Mary, dalam bahasa Inggris? Sebetulnya integritas sama dengan integrity itu sama aja, tidak ada harga diri, tidak ada kejujuran ketika menyampaikan kasusnya. Ah, ai ma. Ada tadi Willy sama nyonyanya di sini. Sudah pas itu, Willy? Kan begitu. Memang domma ibahasa Indonesiahon, integrity menjadi integritas, sudah menjadi bahasa Indonesia itu. Lang adong be hasintongan ijai, lang adong be parsahap, lang dos pakon pambahenan, hati tidak sama dengan yang diucapkan, bahayalah persekutuan yang seperti itu. Dan itulah bahayanya di tengah-tengah bangsa Israel itu. Maka dalam pasal 60 disebutkan, dalam pasal 60 yang kita baca itu disebutkan tadi, Tonggor ma ayat 2, 60 ayat 2. Tonggor ma, na lotir do marrungkub tanoh on, anjaha hagolapan sagala bangsa. Lotir bahasa Simalungun. Hagolapan manrungkub. Mengapa? Karena kejahatan itu tidak terbendung lagi. Integritas itu tidak nampak. Sebagai orang yang dibebaskan, sebagai orang yang sudah disayangi Tuhan, sebagai orang yang sudah dikasihi Tuhan dengan baik dan ditempatkan mereka ribuan kilometer dari Babilonia ke Israel itu dengan nyanyian Bahen na Mulak na Tarbuang. Tapi sampai di sana hanya karena survival of the fittest. Setiap orang mau ingin survive di sana, dia lupa tentang Tuhan. Bahkan saudaranya pun diinjak. Parsahapna pe lang sumap be hubani hasomanni. Demi mencapai keagungan pribadinya, survival of the fittest itu. Nah, do ai, Bapak Sintua Holman. Kita harus hati-hati sebagai orang Kristen sekarang. Sebab hari ini Tuhan minta kepada kita, itulah yang mau diperbuat Tuhan kepada kita. Kegelapan melingkupi kamu, kata Tuhan. Na lotir do manrajai nasiam, na golap do manrajai nasiam. Kalau begitu terus, kita akan bahaya. Kalau terjadi itu, kita akan bahaya. Jangankan terjadi, kita rancang pun yang seperti itu, kita dalam bahaya. Kita pikirkan pun yang seperti itu, kita dalam bahaya. Gereja harus menunjukkan integritasnya sebagai orang percaya. Kita sebagai warga jemaat di tengah-tengah GKPS Cikoko ini, kalau kita bandingkan tadi Israel yang kembali ke tanah leluhur dan kita sekarang, kita harus hati-hati. Karena apa? Ini berkat yang luar biasa bagi kita. Dipindahkan Tuhan kita jadi beribadah di rumah ibadah yang bagus ini karena Tuhan mengasihi kita. Tapi jangan sempat kegelapan na lotir manrungkub hita. Halani ai nini Naibata, seandainya begitu pun terjadi di antara kamu, Aku datang, kata Tuhan. Aku datang. Apa boleh buatlah. Naha baenon. Paholongi pe nasiam ulakkon, nini Naibata. Halani ai nini Naibata hubani bangsa Israel ai, ayat 1. Jongjong ma, marsinondang ma, marsinondang ma ho. Ai domma roh panondangmu, anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i babomu. Tuhan tidak mau membiarkan bangsa itu dalam kegelapan itu. Tapi kita harus sadar bahwa kalau ada kita berada di dalam kegelapan, kita harus menyadari bahwa kita ada di dalam kegelapan itu. Supaya kalau datang sinar terang yang dari Tuhan itu, sinar terang itu akhirnya menyisihkan kegelapan itu, membuang kegelapan itu, mendorong kegelapan itu ke samping dan membuangnya jauh-jauh dari kita, supaya kita hidup di dalam terang. Jongjong ma, marsinondang ma ho, ai domma roh panondangmu, anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i babomu. Itulah yang kita rayakan pada minggu Advent yang keempat ini, tanggal 22 Desember ini. Tuhan mau mengatakan kepada kita, jongjong ma, marsinondang ma, ai domma roh panondangmu, hamuliaon ni Jahowa poltak i babomu. Ase olob-olob na binere Naibata humbani tanoh Babilonia hu Israel, olob-olob ni GKPS Cikoko humbani lampo-lampo hu rumah ibadah na jenges on, tetap menjadi olob-olob yang luar biasa memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan setiap orang menjaga integritasnya sebagai warga jemaat yang baik. Setiap syamas menjaga integritasnya sebagai syamas yang baik. Setiap sintua menjaga integritasnya sebagai sintua yang baik. Setiap pendeta menjaga integritasnya sebagai pendeta yang baik. Kalau enggak, kacau kita. Halani ai do hari ibu nongkan ai, setiap ibu-ibu menjaga integritasnya sebagai seorang ibu yang baik, yang penuh kasih di tengah-tengah keluarganya. Itulah arti hari ibu itu juga. Coba kita bayangkan, kan sapari, sonari on lang tartangar au be istilah ai. Sapari do i tahun 70-an, tahun 80-an. Sonari on, haleluya ma, lang tartangar be istilah ai. Tahun 80-an, kan adong do istilah i masyarakat, ina-ina na so tarpake nini kan. Tahun 80-an itu loh. Idingat nasiam do ai. Mengapa dibilang orang begitu? Karena banyak orang yang begitu, kan begitunya itu persoalannya. Nah, sonari lang ongga be ai, tontu halani adong mulai bertumbuh integritas ni parinangon. Dan makin lama makin bertumbuh, makin lama makin berkembang. Ai do homa arti ni Minggu Advent na paopatkon on, anggo igoran hita Minggu Advent na paopatkon on, hari ibu homa sadari on. Kan ai do malas ni uhurta. Halani ai nini Naibata bani ambilan on, jongjong ma, marsinondang ma ho. Tuhan Yesus bilang kepada kita dalam Matius 5 ayat 13 sampai 16, hanima do panondang ni dunia on. Hanima do garam ni dunia on. Tidak dibilang dalam Matius 5 itu, jadilah jadi garam dan terang. Tidak, tidak seperti itu dibilang. Hanima do panondang ni dunia on. Hanima do garam ni dunia on. Jelas dibilang oleh Tuhan Yesus seperti itu kepada kita. Itulah sebagai penggenapan yang disebut oleh Tuhan Allah dalam Yesaya 60 itu. Jadi hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, marhiteihon ni ambilan on, mari kita menyadari itu. Makin menyadari bahwa Tuhan tidak suka kegelapan itu. Dan kita mau keluar dari kegelapan itu. Tidak hanya cukup menyadari ada kegelapan melingkupi kita, tapi kita mau keluar dari situ. Dan Tuhan mau menyelesaikan kegelapan itu, membuang kegelapan kita itu. Ase nasiam hasoman. Tuhan datang kepada bangsanya agar kegelapan. Dosanya, dosa manusia ini diselesaikan. Karena itu, Aku datang, kata Tuhan Allah. Karena itu kamu harus bangkit. Bersinarlah kamu terus. Kemuliaan Allah terus biarkan melingkupi dirimu. Biarkan itu bekerja dari dalam dirimu, dari dalam hatimu. Biarkan itu bekerja terus. Karena kamu menyambut Aku. Kamu sudah bilang kepada Aku, Pere Parationum Adventus Domini, kamu sudah bilang kepada Aku, selamat menyambut kedatangan Tuhan. Aku datang, kamu harus sambut. Ase tangkas ma hita nasiam hasoman, panondang pakon garam ni dunia on. Halani ai, lang pitah ai sabotulna na ibinere Naibata marhitei ni ambilanta Jesaya 60 ayat 1 das hubani 7 on. Nini ijon, roh ma bangsa-bangsa. Roh ma hubannima. Mereka akan membawa emas, kemenyan, dan mur kepadamu. Jadi bukan hanya keselamatan yang akan Kuberikan kepadamu, kata Tuhan Allah, tapi bangsa yang lain juga. Kamu harus mentransfer sinar kemenanganmu itu. Sinar kemenanganmu itu kamu harus transfer kepada bangsa-bangsa yang datang itu. Dan kamu tidak akan pernah kekurangan sinar itu dalam hidupmu. Mereka akan membawa persembahan mereka. Mereka akan membawa upeti mereka. Jadi keselamatanmu didukung oleh bangsa-bangsa yang lain dan kamu menjadi orang yang melayani mereka, menjadi penguasa yang melayani mereka, sehingga mereka juga merasakan terang yang terbit di atasmu itu menjadi terang kehidupan mereka juga. Itulah yang disebut mulai dari ayat 4 sampai ke ayat yang 7. On ma malas ni uhurta nasiam bapa pakon inang, age ibagas minggu sadari on. Ase haganupan hita betul-betul hidup sesuai dengan kehendak Tuhan dalam suasana Natalta. Ase perayaan-perayaan Natalta pe, minggu Adventus on, betul-betul menjadi minggu yang luar biasa banta ibagas malas ni uhur. Dan kekuatan kita diberikan oleh Tuhan untuk melawan dosa, mengalahkan dosa, menghancurkan dosa itu sampai ke akar-akarnya. Karena itulah tujuan Tuhan memberikan terang yang luar biasa itu kepada kita. Dan jangan ragu mentransfer terang itu kepada orang lain. Dan jangan ragu bahwa Anda tidak akan pernah kekurangan terang. Kalaupun Anda memberikan terang yang luar biasa kepada orang lain, tidak akan pernah kekurangan terang. Karena apa? Tuhan tetap melingkupi kita. Dan mereka akan merasakan itu semua dalam kehidupan mereka. Tarima kasih ma bani Tuhanta, bani ganupan ai. Halani ai, jalo hita ma Tuhanta ibagas goluhta on. Amen. Dodingkon hita ma: Hatamu ale Tuhan, ondos bai uhurhon.